Etu rati tu moonlight bi bishi sapha thakishe, aro opor te etu train light khan para mare na rakha tu tai khan tu move kuribo napara hoishe. Aro etu time te tai khan etu gun fight kuribo koishe koile bi tai khan logote enough weapon khan bi nai. Aro physically khelibo koile bi etu tu Indian Army khan tu unnumber hoi jaise, aro tai khan tu manu komti ase. To etu bi wise decision noha hoishe. To etu time te Major Jewishe laga bhabna te ahishe ki tai laga jawan khan, tai laga fighters khan tu company tu as it is kote ase tate lukai kena rukhi thakibo. Hoile bi tai age jai sabo aro age wala advance party kote jai jaise etu khan ke khetabo paribole laga hisab te tai rasta sabole ulaishe. Hoile bi tai etu area te lukai kena biraile bi napara hoishe. Enaka kurina tai wapas kurishe. Aro tai bi tai laga group khan logote ahibo napare na thaka homoi te other side te General Kaito aro ekta group tai khan tu ekta bosti te